Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял тухтӑрӗ тата фельдшерӗ наци проекчӗ пулӑшнипе ялти сыватмӑшсене ҫамрӑк специалистсем ӗҫлеме килеҫҫӗ. 103 вак хатӗрленӗ. Республикӑра 10 000 ҫын кӑшарнире шыва кӗнӗ. Театр 105 ҫулта кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 26-мӗшӗччен чи лайӑх спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Сиплев ҫурчӗсене кадрсемпе тивӗҫтересси сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ку енпе ҫӗршывра икӗ программа ӗҫлет «Земство тухтӑрӗ» тата «Земство фельдшерӗ». Вӗсемпе усӑ курса Патӑрьел тӑрӑхӗнче ултӑ ҫамрӑк специалист ӗҫе вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри, Ишлӗ ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗн ертӳҫи Наталья Выросова. Мӗнпе илӗртнӗ-ха ҫамрӑк специалиста ял пурнӑҫӗ? Хуравне пӗлме Юхма тӑрӑхне Алексей Зотиков корреспондент ҫула тухрӗ. Ишлӗри фельдшерпа акушер пунктне «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе 2021 ҫултах ҫӗкленӗ. Иртнӗ ҫулӑн авӑн уйӑхӗнчен ялти сиплев ҫуртӗнче Наталья Выросова вӑй хурать. Вӑл Канашри медицина колледжӗнче пӗлӳ илнӗ. Чылай ҫул хулара больницӑра ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑха Наталья упӑшкипе пӗрле таврӑннӑ. Гиппократа тупа тунӑскере ӗҫ тупма йывӑр пулман. Ишлӗри сиплев ҫуртне ертсе пыма шанса панӑ ӑна. Пирӗн ялта 300 ытла ҫын, нумайӑшӗ ватӑраххисем. Вӗсем килеҫҫӗ пирӗн пата жалобсемпе, давлени ӳснипе килкелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пулӑшма тӑрӑшатӑп. Кунта диспансеризаци кӑларатпӑр, анализсем илетӗп, юнсем илетӗп, направленисем ҫырса паратӑп. Ишлӗсене Патӑрьеле ҫитме 30 ҫухрӑм ытла парӑнтармалла. Ҫавӑнпа Наталья Выросова май килнӗ таран сывлӑх ҫуртӗнчех пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл ачаранпах ҫынсене сиплеме ӗмӗтленнӗ. Ман ватӑ-ҫӑрах ҫынсене курсан, чирленисене курсан ман вӗсене чӗртес килетчӗ сире, пулӑшас килетчӗ ваттисене. Ҫавӑнпа та пирӗн килте пулнӑ медицинский работники, ҫавӑнпа вӗсене халачӗсене тӑхӑнса пӑхаттӑмччӗ, ҫамрӑк чухне ачасене лечить тӑваттӑмччӗ хам пӗлнӗ пек. «Земство фельдшерӗ» программӑпа Натальйӑна 750 пин тенкӗ тӗрев укҫи панӑ. Ҫамрӑк фельдшера пӗрле ӗҫлекенсем те хавхалантарса, пулӑшса пыраҫҫӗ. Эп ҫак медицина учрежденийӗнчен те 25 ҫул ӗҫлетӗп. Малтанхи фельдшерпа та ӗҫленӗ. Халь вӑл пенсине кайнӑ ӗнтӗ. Халь ҫӗнни килчӗ. Унпа пӗрле ӗҫлетпӗр, тӑрӑшса ӗнтӗ, килӗштерсе ӗҫлесшӗн. Вот ялти ҫынсене пурне те пӗлсе пӗтерейменнипе ӗнтӗ вӑл эпир унпа пӗрле ял ҫине тухса ҫӳретпӗр, килӗрен ҫӳретпӗр, ват ҫынсемпе паллаштаратӑп эп ӑна. Ишлӗ ялӗнче пурӑнакансем те ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗпе те, ҫӗнӗ фельдшер килнипе те хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне ялтах илме май пулни вӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн ялта фельдшерпа акушер пункчӗ туни питӗ савӑнтарать. Кунта халь ӑшӑ, ҫутӑ, кӗме питӗ кӑмӑллӑ. Кунта ӗҫлекенсем те питӗ кӑмӑллӑ. Давлени хӑпарсассӑн, мӗн те пулсан ыратсассӑн кунта килетпӗр. Наталья Александровна вӑл пире ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ҫак ҫӗнӗ программӑпа килнӗ фельдшер пире питӗ тивӗҫтерет. Эпир унпа питӗ кӑмӑллӑ унӑн ӗҫӗпе. Эпӗ шкул директорӗ пулнӑ майӑн шкулти ачасемпе ӗҫлеме унӑн кӑмӑлӗ питӗ лайӑх. Ачасемпе сывлӑх сехечӗсем те ирттерме ӳркенмест вӑл. Тӗрлӗрен тӗлпулусем. Унтан вара вӑхӑтра пӗрремӗш пулӑшу памалла пулсан питӗ хӑвӑрт хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тума пултаракан ӗҫчен тесе калас килет. «Земство тухтӑрӗ» тата «Земство фельдшерӗ» программӑсемпе Патӑрьел тӑрӑхне иртнӗ ҫулта ултӑ специалист килнӗ: терапевт, педиатр, хирург тата виҫӗ фельдшер. Юхма тӑрӑхне халӗ тата тепӗр фельдшер кирлӗ. Ҫамрӑк специалиста программа пулӑшнипех тупма шанаҫҫӗ патӑрьелсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. 2021 ҫулпа танлаштарсан пӗлтӗр Чӑваш Республикинче 82 пушар сахалтарах пулнӑ. Суранланакансем нумайланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫулӑм алхаснӑ вӑхӑтра сахалтарах ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Журналистсемпе йӗркеленӗ пресс-конференцире республикӑра пушарпа кӗрешекенсен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ, шыври лару-тӑру тата кӑшарни вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫрӗҫ. Тӑвай, Красноармейски, Муркаш, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗмӗрлепе Шупашкар хулисенче вут-ҫулӑм алхаснине пӗлтӗр малтанхи ҫултинчен ытларах шута илнӗ. Шел те, хӗрлӗ автан пӗр ташша ярсан ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Иртнӗ ҫул ҫулӑм 71 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Вилнисенчен 70 проценчӗ пушар вӑхӑтӗнче ӳсӗр пулни паллӑ. Камсем ытларах шар кураҫҫӗ-ха? Ӗҫсӗррисем, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем, сусӑрсем инкекпе куҫа-куҫӑн тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑранпа уйӑх та ҫитмен, кӑтартусем пит савӑнтармаҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче 73 пушар пулса иртнӗ. Вӗсенче шел пулин те 7 ҫын вилнӗ, 12 ҫын тӗрлӗ йӗрлӗ суран илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах пушарпа кӗрешекенсем 33 ҫынна пушарта хӑтарса хӑварнӑ. Пушарсен сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Вӗсене виҫӗ-тӑватӑ тӗп ушкӑна пайлама пулать. Кӑҫалхи ҫул вара вут-кӑвайтпа усӑ курманнишӗн, йӗркисене тытӑнса пыманнишӗн пушарсен шучӗ ытларах. Иккӗмӗш вырӑнне пушарсен сӑлтавӗсем хушшинче электрооборудованипе ҫыхӑннӑ пушарсем. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан кӑтарту пур енӗпе те ӳснӗ. Пӗлтерӗшлисенчен пӗри – Шупашкарти Шевченко урамӗнчи 29-мӗш ҫуртри пушар. 26 ҫынна вӗсенчен вуннӑшӗ ача инкекрен ҫӑлнӑ. Сӗрӗм тивнӗ хӗр пурнӑҫӗ сыватмӑшра татӑлнӑ. Ку инкек шӑпах ҫынсем пушар вӑхӑтӗнче хӑйсене тытма пӗлменнине, ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнманнине кӑтартнӑ. Пушарсенчен асӑрханас тесен ятарлӑ йӗркесене тытса пымалла. Ҫапла ток пыракан проводасене вӑхӑтра улӑштарса тӑмалла. Электрооборудованисене асӑрхасӑр хӑвармалла марри пирки астуса тӑмалла. Завод-изготовитель палӑртнӑ йӗркесене тытӑнса пымалла. Унсӑр пуҫсӑр кил-ҫурт тата мунчари кӑмакасен дымохочӗсене вӑхӑтра тасатса тӑмалла. Вӗсене ӑшӑтмалли сезон умӗнче тата ӑшӑтмалли сезон вӑхӑтӗнче виҫӗ уйӑхра пӗрре тасатса тӑмалла. Кӑмакасене вӑхӑтра юсаса тӑмалла. Кӑмакасене бензинпа чӗртме юрамасть. Вӗсене пӑхма ачасене хӑвармалла мар пирки туса тӑмалла. Пухӑннисем Кӑшарни уявне те сӳтсе яврӗҫ. Православи тӗнне тытса пыракансем валли республикӑра 103 вырӑнта шыва кӗмелли хатӗрленӗ. Чӑваш Енре пурӗ 500 ҫӑлавҫӑ ӗҫленӗ. Республикӑра 10 пин ҫын шыва кӗме хутшӑннӑ. Шупашкарта вак ҫывӑхне 3 пин ҫын пынӑ пулсан, вӗсенчен 1200-шӗ шыва кӗрсе чунпа тасалнӑ. Вакран тухсан ӑшӑнма 28 вырӑнта пункт йӗркеленӗ. Кӑшарнире синкерлӗ пулӑм пулман. Анчах та хӗллехи тапхӑрта та шыв авӑрне лекекенсем пур. Ытларах пулӑҫсем шар кураҫҫӗ. Пӗччен мар, ушкӑнпа инкеке лекеҫҫӗ. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче Атӑлта сулахай ҫыран хӗрринчен пӑр катӑлса кайнӑ. Унта 33 пулӑҫ пулнӑ. Телее, ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитсен вӗсене ҫӑлнӑ. Телефон шӑнкӑравӗ ҫитсессӗн тепӗр сакӑр минутран Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑлавҫӑсен станцийӗнчен аэроҫуна тухрӗ ҫӑлавҫӑсемпеле. Ҫак инкеке лекнӗ пулӑҫсем патне ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Тепӗр вунпилӗк минутран Сӗнтӗрвӑрри хулинчен ҫитрӗ аэроҫуна пулӑшмашкӑн. Тата тепӗр 20 минутран Шупашкартан тепӗр аэроҫуна ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та виҫӗ аэроҫунапала ҫӑлавҫӑсем ҫак 33 инкеке лекнӗ ҫынна пӑр лаптӑкӗшӗнчен илчӗҫ ӗнтӗ, ҫыран хӗрне ҫитерчӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ те инкекпе палӑрчӗ. Раштав умӗн каллех Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче пулӑҫ пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Паян Атӑлти пӑр хулӑнӑшӗ 30 сантиметрпа танлашать. Анчах ҫанталӑк ылмашӑнса тӑнипе пӑр ҫӳхелнӗ вырӑнсем те пур. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем юхан шыв ҫинче асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Христос тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ турӗҫ. Авалхи йӑла-йӗркесене тӗпе хурса пӗрисем чиркӗве кайса Турӑ шывне илчӗҫ, теприсем вакка чӑмса шыва кӗрсе чунпа тасалчӗҫ. Шупашкарти виҫ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнчи вак патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Кӑшарни кунӗнчи шыв чир-чӗре сиплет теҫҫӗ. Вӑл вӑй-хӑват хушать, чун-чӗрене лӑплантарма, сурансене ирттерсе яма та пулӑшать. Ҫавӑнпа сӑваплӑ шывра чӳхенсе ӳтне-чунне сыватас текенсем кӑҫал та яланхиллех йышлӑн пулчӗҫ. Ҫанталӑк шартлама сивӗ пулманни, самай ӑшӑ тӑни чылайӑшне мехел ҫитерсе вакка сикме май туса пачӗ. Пӗрисем шывра чӑмпӑлтатнӑ хыҫҫӑн тӳрех ӑшӑнма чупрӗҫ пулсан, теприсем вара вӑрахчен киленсе выртрӗҫ. Ватти-вӗтти вак умӗнчен татӑлмасть. 60 урлӑ каҫнӑ Галина Максимова та ҫак ырлӑха туйнӑшӑн пит савӑннине хавхаланса каласа парать. Давно ҫам пек хотела пӗрле ҫам пек кӗмешкӗн шыв ҫине. Питӗ-питӗ мӗнле каламалла сывлӑх парать. Мана хотя ҫыраҫҫӗ-мӗн, миокарда левожелудка ҫырса параҫҫӗ. Но я специально килес терӗм, чтобы лечиться дома. Это Всевышняя сила дает такую. Эп тата кӗрсе тухап. Галина Владимировна тепӗр хут шыва кӗрсе кайнине курсан ҫывӑхра тӑракансем те хавхаланса кайрӗҫ, васкаса салтӑнма пуҫларӗҫ. Кӑшарнире шыва кӗрес текенсене ытларах таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан курма пулать. Пӗрисем юлташсемпе, теприсем ҫемьепе килеҫҫӗ. Пиллӗкмӗш хут шыва кӗме килтӗмӗр. Хӗрсем ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ те ман. Вӗсемпе пӗрле пиллӗкмӗш ҫул уже ҫӳрет. Пӗрре те сиктерес килмест. А шыва кӗрсе тухсан вот вроде халь сивӗ те мар. Лайӑх питӗ. Пӗрре вакра шыва кӗрсен кашни ҫулах ҫакна тытса пыратӑн. Нумайӑшӗ ҫапла палӑртать. Александр Якимов вӗсен йышӗнче. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх. Кашни ҫул шыва кӗреп ӗнтӗ. Пӗр вунӑ ҫул пытать, наверное. Кӑмӑлсем лайӑх. Хӑрушсӑрлӑх малти вырӑнта. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ те ҫӑлавҫӑсем. Кашни вак патӗнчех йӗркелӗхе пӑхса тӑракансем, тухтӑрсем. Вак патне пыракан ҫул пӑрланса каясран та ӑна тасатсах тӑраҫҫӗ. Шыва кӗрсе тухсан ӑшӑнмалли пункт та ҫывӑхрах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Иисус Христоса Иордан юхан шывӗнче шыва кӗртнине паллӑ туса республикӑра пурӑнакансем ваккаса е купельте шыва кӗреҫҫӗ. Сӑваплӑ ҫак йӑлана ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Кӑшарни сиввисенчен хӑраман хастарсене эпир те тимлӗ сӑнарӑмӑр. «Братья, не хочу вас не видеть, яко отцы наши все под облаком выше, и сквозь море пройдоша». Кӑшарнире шыва кӗрекенсем валли вак каснӑ. Шыва уяв умӗн пачӑшкӑ сӑваплать. Малтан кӗлӗ вулать, унтан шыва хӗрес чиксе кӑларать. Статуэски пӗвере вак патне пухӑннисем те ҫак йӑлана ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Шигашев та кунта ҫитнӗ. Кӑнтӑрлахи 12 сехетрен пуҫласа каҫхи сакӑр сехетчен шыва кӗрекенсене кӗтеҫҫӗ. Кӑшарни каҫӗнче Тӑвай тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫӗршер ҫын ҫӑл патне, вак патне пухӑнать. Пурне те янравлӑн чан сасси йыхравлать. Тӑвай муниципаллӑ округӗн ертӳҫи Владимир Михайлов та ырӑ ҫак йӑлана тытма тӑрӑшать. Кӑҫал тӑвайсем Кӗрше салинчи, Енӗш Нӑрвашра ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче шыва кӗме пултарчӗҫ. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Пачӑшкӑ кӗлӗ вуласа тасатнӑ шыва Иордан теме те юрать. Патӑрьел муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов хӑйӗн ертӳлӗх ушкӑнӗпе ирех вакӑра шыва кӗме васкарӗ. Турханти пӗвере Сител кӳллинчи шыва кӗрекенсем хӑйсен ҫылӑхӗсене тасатма пултарчӗҫ. Красноармейски тӑрӑхӗнчи Чаканар, Яманак ялӗсенче, Красноармейскинче вырнаҫнӑ Мӑн Пӗвере те Кӑшарнине паллӑ тӑвакансем йышлӑ пулчӗҫ. Вакка кӗме хӑюлӑх ҫитерейменнисем вара ҫӑлра пит-куҫне йӗпетме, Турӑран хӑват ыйтма пултараҫҫӗ. Сӑваплӑ шыва савӑтсем ҫине тултарса килӗсене илсе кайма май пур. Нумаях пулмасть Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ пулма Михаил Степанова йышӑннӑ. Паян вӑл ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулса Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫавӑн пекех министерство тытӑмне кӗрекен ытти пӗрлешӳ ӗҫченӗсемпе те тӗл пулчӗ. Михаил Степанов 36 ҫулта, пирӗн ентеш, Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче наци экономики специальноҫ алла илнӗ. Цифра трансформацийӗн ертӳҫисене хатӗрлессипе ятарлӑ вӗрентӳ тухнӑ. Михаил Владимирович 2021 ҫулта Цифра министерствин информаци технологийӗсен центрне ертсе пынӑ. Чи малтанах Михаил Степанов Чӑваш Ен наци радиовӗ, Тӑван радио ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Унтан Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче хатӗрлекен кӑларӑмсене тишкерчӗ. Хыпарсем, телекӑларӑмсем калӑплакан авторсемпе калаҫрӗ. Хӑй те пӗр телекӑларӑмра ӳкерӗнме ӗлкӗрчӗ. Мероприятие планируем проводить в апреле. Журналистсем Чӑваш Енре ситуаци центрне йӗркелесси пирки ыйтрӗҫ. Пӗрлехи информаци тытӑмне регион ертӳҫин хушӑвӗпе пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӗҫех вӑл хӑйӗн ӗҫ-хӗлне пуҫламалла. Унӑн тӗп тивӗҫӗ республикӑра мӗнле те пулин инкек-синкеклӗ лару-тӑру сиксе тухсан регион ертӳлӗхӗ шайӗнче васкавлӑ та кирлӗ йышӑнусем тӑвасси. Пӗрлехи ҫак центрпа усӑ курса экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри, обществӑпа политикӑри пулӑмсене сӑнама, тишкерме май пулӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе пурнӑҫлама регион ӗҫне тимлекен центрта тӑрӑшакансем те пулӑшӗҫ. Ун пирки шӑпах ҫак кунсенче Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов ведомство ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ чухне калаҫнӑ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫ-пуҫ кӑрлач уйӑхӗнченех пуҫланчӗ. Пичет кунӗнче Чӑваш Енре «Медиавзлет» регионсем хушшинчи пӗрремӗш фестиваль пуҫланчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем проектсен тупӑшӑвне 9-17 ҫулхи яш-кӗрӗм пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗччен хутшӑнма пултарать. Кӗҫнерни кун вара республикӑри ачасен 100 ытла массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пухӑвӗ иртрӗ. Ҫамрӑк калем ӑстисем Эткер центрта пухӑнчӗҫ, тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри кашни шкултах пичет кӑларӑмӗ пур. Хаҫатсене шкулта вӗренекенсемех кӑларса пыраҫҫӗ. Ку ачасене ҫынсемпе хутшӑнма вӗрентет, ҫырас ӑсталӑха туптама пулӑшать, тавра курӑма ӳстерет. Пирӗн хаҫат «Шкул вӑхӑчӗ» ятлӑ. Вӑл 2007 ҫултанпа тухать. Эпир хаҫатра шкул хыпарӗсем ҫинчен, пултаруллӑ ачасемпе вӗрентекенсем ҫинчен ҫыратпӑр. Малтан ыйтусем ҫыратӑп, кайран вӗрентекене кӑтартатӑп, кайран интервью илетӗп. Милена Шуляева 7-мӗш класра вӗренет. Хальлӗхе вӑл корреспондент ӗҫне пурнӑҫлать. Патӑрьелти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Аэлита Лагунова вара хаҫатӑн тӗп редакторӗ шутланать. Шкул сассине 10-мӗш класс хӗрачи хӑех йӗркелесе пырать. Пирӗн шкулта «Медиацентр» кружок ӗҫлесе тӑрать. Ӑна пирӗн Иванова Марина Ивановна ертсе пырать. Вӑл пирӗн ӗҫсене кашнийӗшне валеҫсе парать. Эпир унпа иккӗн ӗҫлетпӗр, информаци пуҫтаратпӑр. Кашни ачан хӑйӗн ӗҫӗ пур. Пӗри статья ҫырать, тепри интервью илет. Кӑрлач уйӑхӗнче Патӑрьелсен хаҫат тухнӑ. Ӑна вӗсем волонтерсене тата Ҫӗнӗ ҫул уявне халалланӑ. Шкулсенче халӗ хаҫат кӑларасси кӑна мар, камерӑпа ӳкересси те аталанса пырать. Малтан пирӗн шкулта хаҫат кӑларнӑ. Халь эпир видео енӗпе нумайрах ӗҫлетпӗр. Шкулта мӗн пулса иртет, ҫавна эпир ӳкеретпӗр, сайт ҫине кӑларатпӑр. Шкул хаҫачӗсене кӑларни, ӳкерни пулас профессие суйласа илме те пулӑшать. Пысӑк ҫитӗнӳсем пӗчӗк ӗҫренех пуҫланаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – ӑна чунтан пурнӑҫламалла. Кашни ачанах хаҫатра ҫырма ирӗк паратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашнин хӑйӗн калемне хаҫатра курас килет. Ҫавӑнпа та эпир ытларах ӗнтӗ пултаруллӑ ачасем ҫинчен ҫыратпӑр. Вӗсенчен тӗслӗх илсе малалла кайма пултарччӑр тетпӗр. Кайран ӗнтӗ ҫак ачасенех эпир пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче пысӑк ҫынсем пулнине куратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 105 ҫул тултарать. Ҫак пулӑма халалласа чи лайӑх спектакльсен эрни йӗркелеҫҫӗ. Акци кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 26-мӗшӗччен пырӗ. Чи лайӑх спектакльсен эрнине кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Михаил Сунтал пьесипе лартнӑ «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакль уҫать. Ӑна Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Наталья Сергеева лартнӑ. Спектакле Якинф Бичурина халалланӑ. Вӑл пирӗн ентешӗн кун-ҫулне уҫса парать. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе сцена ҫине кӑларнӑ. Хамӑрӑн авалхи ҫынсене пирӗн пӗлмелле упрамалла, халӑх ҫине кӑлармалла. Никита Бичурин вӑл питӗ мухтавлӑ ят. Мухтанмалли, савӑнмалли чӑваш халӑхӗнче ҫавӑн пек ывӑл ҫуралса Раҫҫейӗпе паллӑ пулнӑ ӗлӗк. Тӗнчипе паллӑ тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн Китайпа ҫыхӑну пуҫарса яраканнисенчен пӗри пулнӑ вӑл. Культура енӗпе, тӗпчев енӗпе ҫыхӑнтарса яраканӗ. Эрнекун Юлия Николаева хайлавӗпе калӑпланӑ «Инкеклӗ телей» спектакль. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Кану кунӗсенче вырӑс классикӗсемпе паллашма май пур. Шӑматкун Антон Чехов пьесипе лартнӑ «Пилӗк пӑтлӑ юрату», вырсарникун вара Александр Пушкин хайлавӗпе сцена ҫине кӑларнӑ «Чунӑм Лиза Акулина» спектакльсем. Куракансем питӗ юратаҫҫӗ вӑл спектакльсене. Паллах, Островский, Чӑваш театрӗ Островскипе пуҫланса кайнӑ. Островскисӗр ак ӗнтӗ малалла та Островскипе ӗҫлетпӗр-ха эпир халь кӑҫал. 200 ҫул Островский тултарни пулать. Ҫавӑнпа та Островский пулни, ман шутпа, питӗ пысӑк чыс. Пушкин вырӑс классикӗ. Мӗншӗн вырӑс классикӗсемпе ӗҫлетпӗр? Мӗншӗн тесен артистсене те питӗ интереслӗ. Чӑваш туйӗн йӑли-йӗркипе тӗплӗн пӗлес текеннисем Федор Павловӑн «Ялта» драмине курма пултараҫҫӗ. Кунта шӑпӑрпа паллашма, унӑн илемлӗ кӗввине илтме пулать. Чи лайӑх спектакльсен эрни Константин Иванова халалланӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» постановкӑпа вӗҫленет. Ҫичӗ спектакль ҫиччӗш те тӗрлӗрен. Жанрпа та, истори тапхӑрӗпе те. Вӗсем пурне те кӑсӑклӑ пуласса шанаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Леонид Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.